ya gbe mẹ, mẹ dọ ye free. Okay, u gẹgẹ. Ya wẹ, okay. Okay. Owa ne uwa rre tie gualọ. Ẹ, ne uwa gualọ ne area na sẹ. Owa rrọọ. Owa free. Owa free. Owa free. Dọmọ. Oya yan o. Oya free. 5,000 a month. Okay. Ya fẹ gha nẹ. Oya yan o. Wa gualọ, ọ mẹ, emẹ ru ma khualọ. Emẹ ru ma khualọ, mẹ te gualọ fọ ma bun ọ de. Ẹmwata. Ẹrọ. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, pala, ma manage, ẹ, ma ru mẹ. Wa lọ wẹ na miẹn vberriọ na. Ọlọghọ nian. Dọmọ. Ọlọghọ. Ama, wa winna? Musician. Oh, musician. Oh, playboy. Okay. Wa yi cook abọ. Weekend ọkpa ẹrọ ni mẹ yo, mẹ yo Monday vbe Tuesday ma wẹ. Ama, bu wa vberriọ, wa ti wo sa nian, wa weekend wa yi cook. Ama, a fu egbe. Wẹ sẹ. Koyọ. Emwi ne ọ rre evba wẹ, ovbi na vbe ota vbe akhuẹ, a rhie igho rre. Vbe akhuẹ. Ọma. But ye mẹ te wa miẹn evbare. Ye ọ 6 months te miẹn evbare. Ah, ẹvbo na wegbe gbe, ọnii kpọlọ gbe nian. Emwi ne ọ rre evba wẹ, wa ya fẹ ne ima lele, ne ima kẹ vbe ima wa rre, 3 months ẹ ma wa sa. 3 months? Mẹ te kue vberriọ re. Sokpan vbe wẹ ta ba wẹ ghẹ, mẹ sa ukhin. Ọmọ wẹ wẹ ye, u na vbe aro wa ban ya. A ku a gia kpe wẹ. BP, ẹ ma ghi kpa. Ẹ ma ta wa ni. A ku a wẹ nẹ, BP a kpa ọlẹ. Yes. Ẹ wẹ, ọ khian ya vbe mu wẹ na nuẹ. Yes. Igbo ta rre vbe a rre igbo ta vbe a ku a vbe a gie. Kakabọ, boss guitar wa rrọọ. Vbe a wan nẹ mẹ. Ya gha, rre mẹ vbe a wan nua. Ya gha dọn enu. Ọ gha tọ. Dọmọ. Ọ khian ya vbe mu wẹ na nuẹ. Ma, wẹ sẹ ma vbe ta ni. Dọmọ, ẹ, ta vbe akhuẹ o. A de ta vbe akhuẹ. U rere o. Ma rere, ọ vbe wa rre bọ na, ọ ma mi sa. Emu ne ọ ma vbe. Ẹ, o, emu ne ọ ma, ọ gberra ta vbe akhuẹ, te emu ne ọ ma vbe. Be quick o. Ẹ, no wahala. All right. Dọmọ. Ighẹ wẹ o. Dọmọ, sir. Ma wẹ do wa. Baba dọmọ, iye yi wẹ toilet ne ọ rrọọ ma o. Kakabọ? Pit toilet. Soak away, ẹ i mẹ mwẹ. Ẹ, diọ nọ. Ẹ, diọ nọ. Soak away. Ẹ i mẹ mwẹ. Lalọ. Wa tọ. Ọ wa ru kakare nẹ. Ma wa viọ. Wa wẹ na dẹ. Ọ free gbe. Dọmọ. A rhie evbare toilet mẹ. A rhie evbare. Ọ kẹ na tie warm. A miẹn o. Quench, ẹ, nọ toilet mẹ. Ẹ, ma wa like. Wa tọ. Wẹ a do wa. Yeah, wa tọ. Ẹ wo, enu uwu khian ta mẹ na, ne ọ ma wẹ ta vbe owa na. Brother Nosami ma na mu ẹre wan ro. Ha? Mẹ. Ẹ wo, nene, ọ wa rhie mu ogie ẹtẹn. Ẹ, u wa tama uwa. Wa khama mwẹ wẹ, okpia rre do nẹ mwẹ, wa rhie ẹghẹ mẹ vbe owa ni. Wa tama mwẹ rhunmwuda, emwi ne ọ sẹ ne I na ha si igho ni, I na rhie igho ba wa ẹvbo, ọ i na miẹn, I na mu two room, imẹ ne ọ gu ya mu one room. Hẹ. Ọ wẹ ọ tie mẹ ba? Ẹ i tie wẹ ba. Obi mẹ ne ma ye, u mu uwa eva nọ. I ma understand. But ya wi ma ẹ. Wa papa mu ye mu ya. La wo wo, ọ rre ofẹko nuẹn. U nuẹn. Mẹ rre ofẹko ni re. Ya nuẹn. Usa nọ gie dọle. Irẹn nẹ. Bọ mi sa khian. Ọ di mẹ a te dia. Wa na jọ, sa la bọ ni pa. Hello, Domo. Kada. Aye ni. Wa tọ. Wa wẹ ra wa. Domo. Mo ri o. Domo, ẹ wo, ẹ sọ. Wa tọ. Domo. Wa tọ. Ka ta tọ. Wo, iye ra lọ wa. Wa tọ, wa tọ, wa tọ. Ọkpa ghe vbe o. Ọkpa ghe mọti mọti mọ ka. Epa, Domo, sir. Domo, bo wa. Yo. Kada, sir. Tell. Yeah. They come. Kada. Outside, they go out. Kada. Yeah, but kada where are they? Go, kada where are they? Yeah. Ije ya rre vbe ma to kada ni gbọni. Ewu ke mẹ, ewu ke ya rre vbe a to a wẹ kada. Ọ ni ma do a to kada. Ọ nọ ro wa ma. Ọ wẹ kada. Ọ ghi o. Ọ ma yo. Ọ wẹ kada. Ẹ nọ ko re de, ọ wẹ kada. Wọ ya do, wọ ya do ko kada yi. Evaluation. Ọ ya ji. Erha vbe wọ wa tọ. Ọwu, ọwu, ee, yo, wo, ọwu, ọwu, ee. Wẹ wu wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ wu, wẹ wu. Wẹ wu wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ wu, wẹ wu. Wẹ wu wẹ ne ọ ghi mẹ na, wẹ wu. Ee, wẹ wu wẹ na. Superstar. Superstar. Ale. Musician. Come on. Yeah. Ẹ wọ wọ na yi. Ah, if I may, we burial dey occur every Friday, na so we start practicing for them. Ọ ma dey at all. E no work now. No. Iwọn wẹ susi na fẹ fẹ sin. Uwu suẹ na enjoy. Eva wẹ ni mẹ wẹ. Ina do viẹ. Wẹ do asuma ya. Ọwọ wọ, ọ do mẹ viẹ lo vbe. Ivbe yore, ọ vbe do ye suẹ ọwọ. Awo okọ da na. Ọmọ na wu mi ya kura de Friday. Ẹ wa o, ẹ do asọ ọwọ, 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 ọwọ. Ẹ do ya, awo ya. Wo ye mẹ na. No. Ẹ hu mẹ na. And ẹ de agbe, uwẹ epa, la ye mọ gbe, mẹ wẹ ya si ra. Mo hẹ wa. Am I the one to death? For why? La o la. Beg you. Wọ́n ẹ ṣu ẹ wa. Epa, for your information. Emi sha ni mẹ ghi. Mẹ emi sha na kpe opening of house or every other one. Burial kpa ka mẹ na wa kpe. Mi se burial do wa. Ọ gbọdọ burial ye ku. So, kene wa na wu mẹ na kpe. So, a ghi hu wa na wu, ọ wa vọ unu. Ọwọ, ọwọ. La wo la o. U wa se ko ya ko le ro. Mo ya ko, ya ko we ku. U wa ko mẹ we. E ya wo ya wo. Yo, yo, yo. E ma wa ya tu se gba wo. A ghi wu. Na ya ri igho nọ rọ ara tie. Wẹ wu wẹ nọ. Landlord. Landlord. Na my boss guitar, boss guitar be that one. The boss guitar na ya practice security go. No, you think you Landlord. Hello. Sir, how are you? Oh, yes, sir. How may I help? Yeah, what anyway? Any more queen? Ah, queen. Okay. Babe, ẹghẹ ne I ya kpọrọ amwa na. Babe, dede gbede gbe wa gbe na wa observe. Ẹhẹn, u observe mwẹ ẹghẹ ya, ugbẹn vbe u miẹn mwẹ na na, wa i ya mwẹ. Igho ni rhie wẹ ye owa zẹ evba nẹ. I don't understand. Uwo ne u rhie mwẹ ye owa zẹ evba nẹ. Ọkpẹ ne u ke observe mwẹ, u ma miẹn mwẹ the first time. Ọ ma miẹn. I de nọ ọtakpa. U ye mwẹ ra ni? Ọtọ wọ ni nọ ọkpẹ. Ọkpẹ de mi hu. Ọkpẹ nẹ ni fi ya na. Ah. Nene nọ wẹ u ghi mwẹ ra ni ye. U dẹghe ẹ khian ti mu na. Aye, what's up? Ẹ khian ti gba. Rhunmwuda vbene imẹ ye na, okpia ne ọ mwẹ erha mwẹ ye, ẹ i lele. Levba sẹ evba, erha vbe iye gha fi ya, zẹ vbe iwinna ne imẹ ya rri evbare. I do winna nẹ, ne a miẹn family ọghe okpia ni, iran hẹn wẹ yes, okhuo ọ gele rhie owa zẹ evba nẹ. Ugbe iwinna nọ ni khin, ma understand. 'Cause ikhuo ne imẹ miẹn, iran wẹ, erha ebuẹ na ghi rrọọ, iye ebuẹ na ghi rrọọ, hẹn, so that ne ukpokpẹ erha vbe iye do la iran gbe or something like that. But ọ wẹ na lu ghan yẹ. Ah, igue wẹ guan nọ, wa khian gberra. Ah, vbe na khin yi? Osanobua lahọ, emwi ne uwẹ ma rẹn o. Hello. Ọ wẹ mudia na? Yeah. Eni mwẹ wu ugbe, party wẹ. Mo wu ugbe one. Ne ọ ma hẹn mwẹ rre community na. No problem. Problem ni rrọọ. But ne wa khin wẹ mẹ vbe obọ wẹ mẹ wa vberriọ ni. But ne wa ya bẹghe wẹ, wẹ na wa la mwẹ orhiọn. Na wo ke ne wa lele a dee, ne ma gba wa rrọọ zẹvbe ọse. You understand? Ekpa ọdọ vba mwẹ. Eh? Eni wa ye na, igho wa ka bọ gue mwẹ. I gualọ ọmwa ne iran lu ẹre na. You understand? Ẹ wẹ ye mwẹ. Igho gue wẹ. Kakabọ na, wa bẹghe. Iwinna nu na wẹ igho gue wẹ. Oh, u ma gele hẹn, sorry. Boss. Ẹ i wa ru. Boss like, bus driving or what? No. Ẹkpẹtin. Emwa ni khin ẹkpẹtin. If you wear online, barely use casket, yeah. Dẹghẹ. Yes. Because emwa ni kan ọ gele du egbe kini. No, ọni ọ yi wẹ ya disturb mẹ, ya stop mẹ, enu miẹn mwẹ na, I'm married. By the grace of God, ke ban ya fi uzọla nọ dee. Ọdafẹn mwẹ a do mu igho yọ mwẹ. Enu wẹ ọ miẹn mẹ ban na. Eke ne I khian na ya book ye musician. Eke try ne ọ khian levba ọghe ẹdẹrriọ. Ẹ mẹ wẹ egbe ẹre. Ẹ wa mu egbe wẹ, wẹ na wa disturb mẹ ban. Ẹ mu egbe ẹre ne u la o. I'm not on that. Please. Okay. Ọtẹn mwẹ ghẹ gu sha, ma sa mẹ gu dey occupy nẹ. Yo, mo si, mo te wa keke. Egbe wa yi bọlọzọ. Mẹ egbe na wa keke nian. Okpia ne ọ khian do rhie ẹzẹ vbe amẹ ni, ivbabọ khian la egbe, ọ kiza. De te wa rẹn kene ọ na ru marriage nian. I ma miẹn emwi wẹ ya khian ya mu eteke wẹ evba. Wa ru ovẹn si ba mwẹ wẹ okhuo, okhuo. Abọ la guy ni egbe. Ọna wa da mwẹ sha, wa ye miss ọna nẹ. Yes, sir. My guy, I greet you. I greet you. Where are you? Irẹvbo na, ẹ ma je rhọkpa. A je rhọkpa. Wẹ? My brother, man need to hustle. Ẹvbo na lọghọ gbe. Ah, mẹ gualọ uwẹ sẹ owa, yan wu wẹ ghi die owa ya ghẹ. Emwi ne ugbo nọ. Yan wu na bun ẹgbe. Emwi ne ugbo nọ, my guy. Ka wẹ wa khin. What to do now? How far now? I just dey, bros. My brother, everywhere just get the way e be o. Everywhere, everywhere don spoil. My dear, settle. You know where? Ume, ovbi a de kọkpa ni miẹn vbe. Ee, I wa miẹn ẹghẹ mu okhuo vbe do ta. Wẹ, ọni ma ya, ma understand. Gba mi egẹ ni, egẹ ni mose. Inu ta na. Egẹ ni mose, egẹ ni a gha ma go. Ẹ kaka ya kọ gie gie kpẹ. Kí ni vbe ye vbe ẹvbo na? Iran to da sẹ vbe ọ da sẹ area na. Ẹ, ri ta. Mẹ na wẹ ne I vbe tie ne I vbe gu ẹre guan zẹ vbene ọ ya mose, and I wa vbe wẹ mu ẹn. Ẹ na tie, sister, how far? Ọ ghi nọ takpa. Wẹ mwẹ, di mẹ ye mwẹ ra mẹ ye a. Ah, mi ya ye ra vbe yo. Mẹ, egbe na si mwẹ tua. Ẹ na wẹ, ẹ o, na wẹ, I ghi mwẹ ghẹ, iran eva yan fi ya nẹ. Ọ wẹ, irẹn mẹ ti friend boy ne mwẹ ra mẹ ye o. Ọ wẹ ne ọ wa mwẹ ra mẹ ye ni. A vbe miẹn egbọ ni. Ọ wẹ ne ọ mwẹ ra mẹ ye ni, irẹn wa gualọ. Oh, oh, oh. Ẹ na wẹ. Like, why you borrow ahun rhie fua? I rhie fua, my brother. You are very lucky. Ọni wẹ wọn. A ritualist, ọ te wa ye ra vbe ijọ ya rhie azingo. Wẹ a ta na. When mẹ wa ka abo travel, I've seen a lot of them. Ẹ ma ta. My dear, you are just lucky o. Vbene gẹni wa mose. You are very lucky. Akhuẹ, u wa rrie church ne u ya ru thanksgiving. Yajo. Thanksgiving of what? You are very lucky, my brother. Eh. Ah, Osanobua wẹ dan o. Ghẹ gu mwẹ tama wẹ, bros, wa hẹn, u khian na wẹ egbe iwinna, egbe iwinna ni tie mwẹ yọ. Ah, ah. Vbene iwinna ni kpọlọ sẹ, u wẹ suffer ni suffer vbe ẹdẹrriọ nian, emwi ne ọ te rhia nẹ. I no dey do that kind work o, igho ghere. Charlie, go. Come on, sir. Ya ma wẹ egbe guan, ayo the best, best. Charlie. No. Koyo. Ne ọ gba ẹre owa na, I ke ya fo kpa. Imẹ ru mẹ ye gbe uwa ba, I wa do ghe nẹ, ofẹn na fẹ ne uwa rre, uwa mwa. Esu wa wuli uwu toilet. Ne ya sẹ egbe bathroom, ne I wa wuli okua. Wa ya dee. Abo fẹn. Ẹhẹn. Okay, ọ vbe so dọ a. Ẹhẹn. Mẹ te vbe ru, ofẹn ne imẹ vẹ ọnẹ ru mẹ wẹ na, ọ sẹ 15. Ne ọ vbe ladian vbe na, ọ ye sẹ 20. Ọ ya dee. Mọ tue chemical lele. No wonder. Ẹ, mọ wa gbe. No wonder, eh. Fẹ gbe wa na. Ọ tua gbe tẹrẹ. Wa miẹn ọkpa. Ọkpa wa, iran vbe ovbi ẹre nọ, iran kpọlọ. Iran wa suma, si ọmwa ladian vbe passage. Wa ta. Sẹ si mẹ ladian vbe ọkpa na vbe ya gbe ne uwa. Sa yi wa tẹ, u ya gbe, wẹ si gbe vbe tẹ. Wẹ wa tọ. Ọkpa vbọ, ọkpa vbọ, sokpan vbọ ni. Eni rhie obọ rhie owẹ. Iran i zẹ rere ọ do sẹtin emwa wẹ. Ẹ ọghe, ọkpa ni, ọ rhie ya kpọlọ. Yo na mẹ wẹ ọni wu yo wa wẹ. Ọ ma, ọni a wu yo wa, ẹ tọ yo ọmọ, yo mu bọ wu yo wa. Ẹ wẹ wẹ kẹmẹ, wẹ kẹmẹ kẹdẹ a gbele ya. Ọ kaka wa. Ọrọ sha, ẹ kill and dry, ẹ ọ kaka wa. Ẹ lahọ, ni ẹ di ma Stanley, ni ẹ mẹ wa bu wẹ a dee. Wẹ mẹ wẹ, chemical ni wọ gu ẹ na. Owa mwa vbe ni gbọ ye, do si odọ. Ofẹn rre odọ, ọ sẹ ni rre dia na. Ja, uwẹ ye ofẹn gbo, uwẹ ye ofẹn gbo lua. Big rat. Ẹ o, iran vbe copy odọ ma tlan tlan tlan, iran vbe copy wẹ ofẹn gbo. So now, chemical wẹ ya gbọ, ya gbọ na, yo nu gbe ri mẹ, ni ya gbe ne odọ. Ẹ o, don't say that o. Iye, chemical, wẹ a chemical nọ hin, wẹ gu wẹ a nẹ mọta vberriọ. Chemical, chemical nia. Ẹhẹ. U rhie mẹ ya gbe o. Wẹ chemical ni? Ẹ o. Na gba mu yi. Ẹ wo vbene vbene wẹ. Direct from factory nọ. So wa drop ẹ ye mi ovbi nọ. Ọ mẹ kọn. Tari, ugbẹ. Iwe na ba mu yi mi. Isi ya. Sai, o ni no wu to. Kẹkẹ ya ba mi ọ gu wẹ. Ẹ ya gbelo fẹ. Ẹ wẹ ya gbo fẹ ri wa. Igua bi ọ. A contaminated. Ẹ gbọ ma ẹ di. Gba ẹ ma o. Ẹ ma na. Stanley gba ẹ ma. Ẹ wo. Ẹ wẹ. Na ba mo yi, ọ gu wẹ, ọ gu wẹ ya. Wọ́n wẹ ti yòókù kan, kẹkẹ ya ba mo yi. Ti ya. Ni na ya gu wẹ gbelo. Wa ni ata yi. You are a man. Ọmọ na. Wẹ bọ transport mẹ ni. Ni ya gbe ni lọ́wọ́ ọ̀rọ̀. Ayelala koko. Ayelala koko. Samson, Samson, new phone. Na te Samson to mi make me ni no go we bo. Awa a do le yan. Ayelala koko. Ẹyin a tie yọ. Samson, Samson phone. Na te Samson o no re go we bo. E ma ye be ma lo ye. Ayelala e khian tie. I don't say that. Agbokoko. Eya, wẹ. Wa dan mi na ni wa dan mi. Then Ayelala agbokoko. O wa ni Christian ye ni meje. Then o wa ta Ayelala. O wa ni meje. Wa ni agbo rubbish. Stanley, wa kai. Wọ ya wa. Mọ ya wa. Mẹ ni e wi. Samson do vere ko we bo. Ọ wi, iwi ya tẹlẹ wẹ yẹn tie. Kọkọ wẹ. Make me clear to you, eh? O wa, o yan, e wo yan wa. You understand? Ughi mẹ ne uwẹ ke la to sobọ a. Wa la anyhow, get you arrested. Stanley. So, as far we pay you one now, mo ve yan one now. So, you say the mo Ayelala de for nonsense. What a rubbish. Stanley, uwẹ. Ọna ne ma wẹ, ẹdẹ wẹ amẹ ọna wẹ gbọgbẹ amukan, Stanley. Samson wẹ go worry ẹ. You took it. Mọ rhie. E o rhie mẹ yan, rhie mẹ yan. Wẹ ti mẹ ivbi na, ẹ da mẹ, so far no ẹ mu ẹbọ rre. Wẹ rubbish. Ayelala gbokoko. Ẹ ya gbokoko. Stanley. Mẹ ne Christian, o church member mẹ, wa wẹ a mu ẹbọ rre wa, o wi mẹ. Wẹ na kwe rubbish. Stanley, wẹ Christian. Wẹ le Morocco. Wẹ. Wẹ le Morocco, wẹ so Morocco. Idian hẹ, ya, ọ vbe rre Bible. Look at your head. One. First, Christian, Christian, wẹ Morocco, wẹ wa si, wa mu yu dede, wẹ grasper, wẹ ti si ẹ, ọmọ rẹ odọ, ọmọ rẹ odọ kpa. Wẹ ti bu Christian, wẹ ti Morocco, wa ria, oye oke. You are just judging the book by cover. You are judging the book by cover, kẹkan. You are a thief first. Oye oke, oye rẹ. Sọrọ ti ọwẹ ru yọ. Ọkẹ mi ya di Samson mi gbọ. U do do de, ba wo le mo. Give me my thing. Epa, ya lu obọ na, ya lu ẹ, ẹ mẹ lu ẹ, ẹ bẹ ni wa ko wa, I'll use this hand o. Wẹ. I'll use this hand, I'll use am. Stanley. I'll use am. Mo try ourselves. I'll use am o. Ya lu obọ na. Stanley, wẹ. I'm safe, ẹ ma wo vbe gu vbe gbese vbe owa na. Ẹ wẹ. Ya du wẹ gua vbe wọrẹ. Ya de ma ni ye dọmọ ke ra hiọn. So you help you come and sign am. Ẹ wẹ. I mean, so far wẹ mu ẹbọ rre owa na, that's just it. Na mu ẹbọ rre owa mẹ like ẹ. Stanley, ma wo gbare wa na. Aye. They no dey work on it. Talk to me, make I help you. Aye. I will find you. Utu, utu, kisa, you know. Wa di, wa pa, wa start. Aye. Oya, wa ye. Hey, hey! Epa, dọmọ sa. Fo ba o, wa tọ. Dọmọ sa. Wa ya ke wo. Evba ẹ mu guẹ. I wa yi kulo de, evba ẹ wa vbe ya. Ẹ na wẹ ne I wa vbe guẹ na sa. I trust you, eh. Dọmọ sa. U ka wẹ ye, wa tọ. Dọmọ. Ah, ah. Mi ò lọ, ẹ kẹkẹ ye ye. Epa, no be small. Ọhọn ni a gbe mi leva, ikuni. Mama na mu ne ma ni leva ẹ, ma mu ladian. Iran a lẹ kpizọ ọkpa. Our almost there na. Yes, sir. That na confirm. Ọ di gba, ọ ra wa. Dọmọ sa. Ọ fu egbe. Yes, sir. No, ko yọ. Dọmọ sa. Epa. Ya zi guess, da o. Dọmọ sa. Wẹ se. Manager, ẹ o, ẹ o, ya wa ya. Manager ni o. Wa tọ. Dọmọ. 6 minutes. Iye, inu koko ẹ. Queen, you know, I mean, ati wẹ ye. Vbene I ya ye na, iwinna mobọ ye rre vberriọ, ọ ku burial na tẹn mwẹ. Evba mẹ a te zẹ ovbi owe na le evbare ọghe, mẹ a te zẹ ovbi na miẹn iku emwi na na ba birthday kẹkẹ vbe house opening kẹkẹ vbe marriage vbe ya fẹ at all at all. A miẹn na miẹn igho. U te ta ẹse, sokpan ọkpa nọ ne ọ wa re problem mẹ vbọ, ọ wa re ne uwẹ wa ta na. Uwẹ a vbe ize marriage vbe ize birthday na, e guest talọ gbe vbọ. Iran control ọmwa ghe na rhie yọ, ghe na rhie yọ, e talọ bu iran unu gbe. Ọghe burial nọ vbọ. Uwẹ a vbe ize burial dadọghe a wa de busy. A ru iran sọtọ. Ọ gba ma gba vbene ọ rhie ikhun wẹ lẹ. Iran rriọ, ọ ga ma ga, iran rriọ. Sokpan ọghe ọnii, ọ lọghọ. Vbene ọ ghe ẹmwata, ẹmwata wẹ vbe ta na, wẹ sa dẹrẹ a wẹ. Ọghe music ma kpe na, erriọ vbe ye. Ọghe burial nọ rrọọ. Vbene ukpẹ o ma kpẹ, ukpẹ ẹse o ma kpẹ ẹse. Ivbi emwi ghi lele, ẹmwẹ ne ọ wu iran o. Ma miẹn ọghe marriage nọ rrọọ ni. Iran tie eso wa rre, iran wẹ ihuẹn do wẹ gbe. Ọ wẹ play me Two Face. Ọ wẹ play me nene emwi na. Wẹ ma miẹn DJ wẹ ke do miẹn musician. But good or bad, you know, wẹ, a suẹn a mu ẹba, vbe mẹ a mu eku marriage ba wẹ, ya vbe a mu eku birthday ba ẹ. Iku ẹse ma ku ẹse, ọba gbe mẹ mu mẹ vbe dọ vbe mẹ a mwẹ ku. Erriọ wa ku ya wẹ. Wẹ mi igho ne vbe ghẹ ni, ọ ma i kan wẹ. Yes o. Ọ ni wa vbe, ọ ni wẹ ni mẹ lele ẹzẹ ọtẹn. Ọ ma vbe nu vbe ta na. Vbe ka vbe. Ẹmẹ nọ. Ee, Queen. Epa, dọmọ sa. Atọ o. Dọmọ. Uyọ. Dọmọ sa. Ore. Ọgbọngia. Dọmọ sa. Dọmọ. Queen. Ine wẹ ọtakpa rọ ni ori de ni ori nọ ẹ. Dọta nọ ni vbe. Ine wẹ ne uwẹ ya pack la uwẹ emwa na. E kitchen rọ ne uwẹ ya le la ẹ. Yes. The kitchenness. Yes. Wa mwẹ gas. Kakabọ. Wa mwẹ stove. But I ma miẹn one day wẹ i la ko ni, u le evbare, u rre evbare, ẹrọ. But every day, u mu okhuo le evbare, u mu gu mẹ evbare, I wa na miẹn evbare, I wa na miẹn evbare. Epa, vbe ọghọ ni vbọ, uwẹ evbare na le mẹ ni. Evbare burial, yeah, yeah. Ọtẹn mwẹ musician. Yes. Mẹ a wa ji kue burial ni, evbare ne iran wa mu mẹ vbe evba ni. Zẹ vbe cook, yes, I mu a die owa. Ọtẹn mwẹ a ya yi cook. A wa vbe mu cooler dee. Okay. Ma do mu ye owa, ma do rẹn. Okay. Ẹmẹ. Ẹmwata, ọmọ rhie ma wẹ evbare vbe le ni. Uwẹ short ya kherhe. Ah, ah, baba, avbe ne kherhe, a wa short ya. Egbe ya lẹgbe va wẹ a vbe one half. Yes o, mẹ ya, wẹ wa lele kẹ. Wẹ ni. Wẹ na miẹn wẹ, ya ma i wa mu ẹre ni, ma i rẹn ni. One week. Ẹ i ma wa rẹ. Ọ ghi ke sẹ the next week ni ma miẹn ku. A wa rriọ. Egbe ọre dia, ewu kini wẹ a yo, ọ wa mu ewu kini wa fo. Yes. Egbe ẹdẹ ma, ọtun wa gbe ba ẹre, egbe sa. Otẹ mẹ. Egbe, egbe ba wọ. Bọ ẹ wa nia. Wa tọ, Queen ẹ. Wa tọ. Ọna ye ma wẹ, wẹ ewu kini na, egbe ogo na wa, ọna le ba ewu kini na nia. Una ya le evbare nian, evbare wa vbe kpọkua. Ii, ọ viẹ viẹ nọ. Nọ de ọtẹn nọ ku, evba mu evbare, ọ wa gbe la. Erriọ wa nọ. No wonder. Eke ne imẹ na dee na, eke mẹ ke dee na. Imẹ ya check burial nian vbe te imẹ yi. Burial. Ihẹn na le evbare. Business. Iya, iya, wa vbe jore nian. Evbare vuọn owa. Akpakpa. Ni kherhe fa. Kulẹro. Fa. Isiga. Dọmọ sa. Ọ ma bubọ na e. Erriọ nọ. Wa tọ. Dọmọ. Ee. No wonder. Burial, 1 million. Burial, 2 million. Wa gbọngbọn na e. Ivbi emwi, ivbi emwi, wa khian khian ẹn na. Ah, wa do nu agbe. Wa vbe emwi ye, emwi yo kpẹ, emwi yo khuo, ọ ru wa re. A ma mu caterer ni ye school. A ma wọ ya mu caterer, but wa khian ẹn ma wọ, a vbe zuan zuan, wa ma wọ bọbọ ya. De to your stand. Ọ gbọgbọ nia. Evbare ne a mu yẹn nia, irẹn ke wa fian ọghe ọ mu rre ọmwa do le owa. Na iran sa wẹ yo travel, evbare yo ye vet nia, because smallest people, smallest food. Ah. I ma gu wa guan o. Ko nẹ, mẹ vbe rọ o, a de to fo sa do, mẹ vbe rọ. Erosa kpọlọ. Ẹmwẹ ọ gu mwẹ guan. Wẹ, imẹ rhie ba ẹvbo uwa mwẹ. Nẹ wẹ, nẹ wẹ gu mwẹ ru. Ẹ gu mwẹ ru. Ọ wẹ rhie ba ẹvbo uwa yẹn. Ọ wẹ khian gu mwẹ ya ru ẹ. Ọ lọghọ, they ask me. Uki na na, igho ni ẹ khian gba. It's not opportunity. Ya wa tian, ne I kha miẹn wẹ uki na gba. Ne I kha miẹn wẹ khian rre ba ẹvbo uwa. Ne ọ ghi kha wẹ, ghi iran sa rre wẹ ghẹ, iran sa, ọ pack. Yes, ya tian, vbene a yin uwa mwẹ na, more like at all. I will call it. Ya tian, ne I kha miẹn wẹ, I want increase in my house. Uwa rẹn wẹ ghẹ uwẹ te a sẹ owa, you okay, you pack and go. Yes, that's all. Ya tian, I will call it. Ya tie meeting for order. That's meeting for order. Yes, that's here for order. No, why? Hello? Festus. Uvbi ẹ, Igbera wẹ. Uvbi ẹ ye, ne u ya kpa ma ghi ẹmwẹ wẹ. Huh? I didn't hear from it. Uvbi ẹ ye na. Ẹhẹn, oro wa ma, ọ fu egbe mwẹ la, mwẹ. Rere bu mwẹ ya die owa. Avbe tenant mwẹ, iran gu mwẹ khọn o. Iran gu mwẹ zobọ, iran gu mwẹ zowẹ. Mẹ ne rhie iran re. Uki agba, iran sa mẹ. I wa ye vbọ, I ye ọmwa ne ọ ma dẹ be at all. I'm boneless. I mwẹ ọmọ, vbene I ya ru mwẹ. Eni uwẹ ne ovbi mwẹ fẹ, mẹ ya rhoma khama iran wẹ, I mwẹ ọmọ. La rre bu iran dee, do gu khama iran wẹ I mwẹ ọmọ. Gu mwẹ do control iran. Iran mẹ kẹ wẹ mẹ mwẹ ọmọ. Iran yi si at all. Iran wa wẹ mẹ ma biẹ la, bu iran dee. Do gu mwẹ do control iran fẹ la, bu iran dee. Khama iran wẹ, iran mẹ, iran kpe iwẹ nẹ, emwi iran fẹfẹ iran rhie do, iran fi werriẹ. Ọ ghi na mẹ wẹ ne uwẹ a ra gbọn mẹ rrọọ, a lu mẹ lu owa mwẹ. No. Ẹ o mudia, mẹ ọ yin iran wẹ ghẹ, I have a son just like you. First of, bu iran dee. Uwa rre, rere o. Quick kemo, la rere. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ma, wa tọ, wa tọ, ma yẹ. Wa fi, I wa rọ wa. Ẹ, te I wa lu mẹ, ọ wa lu mẹ. Wa ti bẹrẹ. Wa kọ da. Ugbe. Ugbe. Oh, come on. Okay, come on. Come on, come on. Oh, te I khian mu office ne iran dee dian sa. Ugbe. Come on. Uwa mwẹ mu office ya. Ko ne ka mwẹ bọ wẹ. Ko ka mu office wẹ. Odọ ni ẹ ki do vbe odọ pa. Ọ ya ne u mu iran dee dian. Ẹ hian gua. He will not contain it. Emwa gua at all. Ẹ ma gba gua. Ma gua, a wa gua na te. Wo ye wa. Wa wo ma bọ. Arrangement wẹ khin. Uwẹ kpa, u ke ya gba wa sa mẹ. Uwẹ do mu ewo so ye, ibẹ ẹmwẹ na. O te wo yi. What side have you? O te wo yi. Epa. Office na, ọ favour ivbi epa. Ugbọ mwẹ, ema oni vbe iwẹ ne uwa mu ye emwa at all. Ọkpọ mwẹ eva dọ, emwa khian gua, emwa khian mu ọsọ bu ya wa gua. Don't do it o. Wa wẹ, ọ sẹ ma eva. U quarrel so. Ma gui. Ma gui ugbe tete. Epa. Pa, regard you one bottle. You dey mad? Ikpa gbe a. U la lọ a. Ewu gbe, ewu gbe nu mẹ ba ke na ye. Epa la, ewu a bẹnẹ. Can I break it down? Can I break it? Can you break it? Break it. What you gonna do? La ugbe la wo la. U kia ba mo wa. U ni go so bye, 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 bye. E ba na do a. Ikwa lọ. E ba ya gua ugbe. Ah, that's all. Dọmọ sa. A te one bottle rẹ sa. Agua, u de hi o wa gbọn. I de mo wa ya gbo. Na yo pin dodo. Ọ de favour ivbi ẹ, ivbi akpa nẹ. Ma sha. Epa, ọ de favour ivbi ẹ. Zio ka ẹ nia. Palẹ. Dọmọ. Festus. Dọmọ, dọmọ, bo wa. Wẹ na ye vbe. Deghẹ ima tu wẹ wẹ iran hia do mwẹ owa, wẹ ya dẹrẹ akọ. Baba, emwi ne sẹ ne uwa vbe rhie egbe kan gbe vbe odọ nọ, afa na. Ee, a de o. Dọmọ. Ee, Festus. Ee, dọmọ, sir. Ọdakpia. Dọmọ. Ọmọ ya. Yo. Ya yo ya ma. Ah, everywhere good now. What you mean, are? Ee, ko yo ma, mo ke ya ye. Everywhere good. Everywhere good. Dọmọ. Ye, o de yo. Eh, wa de yo, wa de yo. Mo ya. Dọmọ, sir. Mo ya. Dọmọ, dọmọ. Mo ya. Ee. Erriọ wa kha na wọ vbe igua o. Dọmọ. Ee, ee. Dọmọ, sir. Ee, ẹtin na nọ, e girlfriend mwẹ. Mẹ a rhie ye owa zẹ vbe amẹ nọ. Vbe imẹ kpa emwa ne owa mẹ gha stay. Even till date, ima wẹ da ku Yoruba, ẹ na wẹ na wa. Wẹ ne wẹ na travel. Yes. Wẹ ya rrie? Owa ẹ wa stay yi vbe town na. Jesus. Ọ mwẹ DSTV, ọ mwẹ GOtv wa rre evba na, African Magic. Yes na. Wa rre evba. Ya fẹ gu ẹ. Ẹghẹ vberriọ. Dọmọ. Everywhere good. Avbe ya rhunmwuda ne uwẹ iran worry. Epa, ẹ worry, everywhere good o. Tina te. Tina. Tina te 18. Epa, everywhere, emwi ya gu ẹ. Iyobọ ne ọ wa de vbe da agbọn mwẹ ọkpọlọ o. You don't understand? No, no, I get room for this house o. Ah, room mwẹ rre owa na nia. Emwi ya fẹ gu ẹ. Yes, sir. Extra more lands. Hey, Yaro, I no tell you that, I no tell you. Yala. Dọmọ. Dọmọ. Iye ma kpolo. I dey come and drop bag first now. Jẹgo, eh. Festus, ọ vbe gbọgbọ kua vbe tu. Ọ ya kpiẹn yẹn. Ọ ya kpiẹn yẹn. Ẹni vbe sa, ama. Ọ khian gbe mẹ rhie kẹ, I support ẹre. Ọ khian gbe support ẹre, a wa fi marry wa ye, a fi kua. Mo ya, ọ khian mu ye kiri, ne ikpọ vbe ya mu rre. Pastor. Ee. Dede ne uwẹ sisẹ wa na? Ọ vbe rhie like 1 month nẹ ne ima ya sẹ wa na. Eh? Mẹ mẹ miẹn wẹ dẹ. Eh? La, dia wa vbe ye, wa vbe siẹ. Kọ. Na i mẹ agbọn iku mẹ ni vbe wẹ. Eh? Ui, wẹ vbe lele ọse ne okpia vbe a die emwa na. Ọ vbe sẹ emiẹn obọ nọ. A call wẹ phone. Wẹ wẹ na. A ma wa ya mu ya to a tie vbe ya vbe de ni de yọ. Hey! Lalo. Superstar. Superstar. Ni gie baba wẹ. Wẹ de yọ gbi. How do you know it? How do you know it? Oh, where is Superstar? Ya ke wa kha wẹ, wa le mi sa. Wa ya ọ be wẹrẹ. Ọrọ wọ dọ o. Ẹrọ o, ọ khian ba to wọ dọ o. Wa sikia mu ẹ, wẹ, wẹ, my son wife. If I understand it, Asa. Ọkpẹ ni mẹ ya họn nia. Baba, ne ma like egbe embarrassment na. Ọkpẹ ni Superstar. Ọ wa na mẹ ya họn, ọkpẹ ni họn, ọkpẹ ni ma va ya gbe. Ẹ dansa ni mẹ ya ku iku na hina. Uwẹ. Ẹ dansa mẹ na hin. Ẹ pa ẹ wẹ wẹ. Okay, ye ka bo, ye ka bo le wẹ ko. Ẹ tọka gbe iwinna ghẹ ye nọ fia, ya fia ku ẹ dansa mẹ nọ. Ya mẹ ku iti, ẹ mẹ gu egbe na wẹ, imẹ i miẹn odẹ do ya ku ẹ. Ikpọ na wẹ tie lele boyfriend ya do dẹ ra. Ẹ wa ta. Yes na. Na dansa. Wẹ bo le mi sa. Ah, ẹ vba ni na mi igho. Ẹ vbe gbe mwẹ gbe ne ovbi wẹ na miẹn mwẹ. A vbe viẹ mi igho. Ẹ o, a vbe mi igho. U fi egbe yi. Kakabọ. Jesus, Ibasa. Ibasa. Dansa mẹ nọ na. Ẹ mẹ surprise bi mẹ miẹn na. So, mẹ vbe kun sa wẹ, ọ vbe lele uwẹ a die wa. Iku mẹ rhie de Friday na, ọ lele vbe ya bọ. Ya wa jo. Ena, ena set kebe otọ epa. Ọ ye ne, e grader vie, aye yo otọ, ọ wọ lo fun kia. Abo. Kia se ba. Abo. Landlord. Emi owu ẹ ye. Ẹ wo, Festus, Festus, you kpa. No wonder. No, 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 so boy Festus. Ọkpọlọ, e bua, no wonder. Ọ e bua vberriọ. Ọgbọ ebe iṣẹ ma, ọmọ kẹmẹ ye bọdọ. Ọ ye bua, ọ sẹ na sẹ ọgbọ vberriọ. Okay. Ma ya gbe. Superstar. Hey, ye. Hello, Superstar. Ghẹ ne I khama, Egbe ẹki ne erha wa do vbe nodẹ ni, I ma like ẹre yeye. I ma dẹdẹ like ẹre rhunmwuda wẹ wa nọ. I ma like ẹre, wa kakabọ wa rhie erha tota ne uwa gu ẹre guan. Ọna nọ wa nọ, u si erha tota ne u gu ẹre guan. Embarrassment ne uwa rhie mẹ vbe nodẹ, I ma like ẹre. I ma like ẹre. Oh, ma pa, emwa ni. Embarrassment ni gha ye ni mẹ, ọ ya mẹ kpa owa na rre. Na make me first comot na. Erha mwẹ wa miẹn ibiẹka vbe kha, ọ wa tie mẹ first also, ya deba iran measure eke. Embarra ne erha mwẹ ghi ni mẹ. No just mind the man, na so e just be. Sorry, Egbe. Wẹ ne wa tama wẹ emwi ne ọ wa rre ekhọe rhunmwuda, emwa na ọ wa mwẹ, ọ wa sẹ owa wẹ ne iran ma khuọnmwi owa, e big guy khin. Ẹ wẹ emwa na ra do a feel like ọgbẹ, wẹ ne degbe ye gba oni a ghe mwẹ. Iyo, iyo, I no be small pikin. I know. Cool down, cool down, no worry. Ne ya, ne ya cool. Ọsẹ. Iduzi gha ya o. Wait, make I tell you one thing. You no know say this man kpẹ funa, na you come be landlady. Ma ka mwẹ, ọni landlady, ọni dede problem at all. Rhunmwuda, ọ degbe do egbe ẹki na ne ọ do vbe nodẹ, ne I khian rre ne I ya kpasẹ wẹ, sua vbe ra ye mama. Who say me? Yes na. You know me. You know me. You know me. Koyo, you know one thing what I like about you? Anytime you take dey vex like this, eh? If I never put this thing for inside this thing, you no laugh. You no laugh. You no laugh. You no laugh. Ya mu mẹ o. Ọni ọkpa wa sọ. Ọ wa ma, ọ ma sẹ women ngba kun je. Let go. Let go. Ugbera guan o. I will talk to my father. Adia, Adia. Sorry. La, me a dey here. The chemist. You no need me. Enu na de ni na ya. Vbe landlord wa ghi suẹn. Avbe dọ ni gie ọmwa. Wẹ tobọ ya khian. You know, avbe dọ ni gie ọmwa, my baby, I use condom. Help me na, abeg. Ọni fault na, ya wẹ agba oge. Tobọ ya khian ya de size wẹ. Ọmọ size ya? Yes na, mi size rọ na. Size 9, ọ mẹ vbe uwa, but size 12 vbe khian lo. Size 9? Eh na. Ọmọ size ya? Mi size na. Ni mẹ vbe size wẹ, size 9 mẹ vbe. Wẹ ya de size 12, size 12 khian size wẹ. Size 9? Eh na. Eh na. Wẹ ya de mẹ wẹ agba wọ khan wẹ, a fi mẹ rọ. Eh, no let am know, no let am know. Eh, rọ na. No let am know. A di wudi ye. Ah, body na. Obogi. Obogi ẹtu. Apa, bọ wa sukua, ọ sunu. Ọna ke ru lẹri e. Okay, help you. Ọ je vbe change business. Business? How? Rhunmwuda, emwi ne erha mwẹ tama mẹ, mẹ ke a die owa na, wẹ i ru business ni. I ma understand. Erha mwẹ tama mwẹ wẹ as a cook, ọ wẹ every weekend, ọ ya mu party rice gie. Ma na ya levba vbe burial, u ya levba vbe marriage, u ya wa mu party rice gie. Oh. But kevbe ne imẹ wa ya rre, I no dey see anything like that. How far? Ọghọ ni wẹ ta. Ugbẹn ọmwa ma wu, vbe a na miẹn izẹ mu rre. Vbe a na miẹn izẹ party mu rre. Ah, ọmwa ma wu, a na miẹn izẹ party. Eke mẹ je vbe do vbe odọ, eke mẹ ke a dee. Ah, na every weekend, Yahoo boys still dey do marriage. Every weekend. Na dem still dey do marriage now. Iran wa hama kherhe, iran wa wẹ marriage. Then iran wa tie cook, iran gele like. You no tell me say you never see food dey carry come since then. Imẹ weigh me down. Ugbẹn vbe erha ma wu, wẹ ma wẹ marriage. Wa na wẹ ne I na miẹn izẹ ni mu rre. U wa wẹ lọga lọga lele ya khian. I wa rhie iwinna tota emwa na bu. My friend, stop it! No, oh, I tell you, erha mwẹ. Erha mwẹ ni. Okay, erha mwẹ gele tama mwẹ wẹ wa wu iyẹn. De wa gbe erha mwẹ wa. You wan kill my baby? Okay. Gbe erha mwẹ ma wu, I ma wẹ marriage. Okay, you wan come cook for me for marriage, you give me party rice. You no well. You no well, yeah, you no well. Ovbi landlord, ekhue ghi mu wẹ. Ekhue ẹ ghi mu wẹ. U wa mu egbe egbe otọ ba mwẹ party rice. Ovbi landlord. Ghẹ ne I khama wẹ, ẹ rhunmwuda wẹ ọ ya mwẹ ladian vbe na. Imẹ kẹ ni rhie. Ọ jẹ. Ma rẹn mwẹ. Ah, ah. Okay, rhunmwuda wa kẹ vbe sẹ ma wẹ. See this girl, your papa no tell you where I for come. My papa no tell you where I for come. Okay, erha mwẹ ma tama wẹ, emwi ni khin vbe Ẹdo. See this girl. Go house of me for Ring Road. Avbe iran ni gba ọghe public toilet. House of me, tell them say you dey find Festus. They'll tell you who I be. This small pikin dey talk to me anyhow. Okay, you wa gele wera me. All right, I don come for una for this house now. Say I be big yansh. Dey craze. This girl, because of ordinary na party rice, I no fit use money go buy. Na this house now, see my papa finish, now come see me finish like that. Eba. Bros. Bros. Ewa. Wa tọ pẹ. Ọmọ khẹ iyokpẹn ni wa do gu ẹsẹ. I don't know, I just dey think am. When you wa like his style, well. Okay. When you know what you superstar, superstar now. You know what like. Yeah, no, I like the superstar, what my yeah. Music, make it like a music. What a? Yes now, my own boy now is Davido. Me ka lele Davido now. Yes now. Davido wa perform na war, war, war na ye ke ni. Mo ka ta lele na. We have a boy now, Peter. Ni abo egba, yeah, P Square. Yes now, boss in one, my boss one, mo gbe one ni ne. Desi one ni re o. Okay. Chioma la dian lo. Sivẹ na rhie ukpokpo. Sivẹ na rhie ukpokpo. Hey, isakpan na je we sa love. Sivẹ na rhie ukpokpo. Mo gbọn ẹnẹ nia. Yeah. Na, mo wa gbọn ẹnẹ. You wa like a music? A superstar wa le kin. Yeah, no. Yeah, wa gbọn. Yeah, no. Wa ni wa so ba mi wa like. Ko na ta we isakpan na ye we sa. Sa love. Oh. Mo gbọn ẹnẹ nia. Oh, mẹ ni ọ si wan egbe. Ah. Ye ma ji mẹ rre nia. Ẹdẹ ọ ye. Ena wẹ ni do imi awẹ do a setting ma mẹ music la ọ. Vbe na kpe guitar ẹre hia. Ya, a ni wẹ vbe yan ya. Ọ wo bi to nọ rọ ni, wa la rọ ya ma wẹ. Wa ma mẹ. Emwi kẹdẹ kẹ ma wẹ, wẹ gu ẹbua ni. Na. Wẹ se. Wẹ se. Sukun kpa vbọ nọ sunu vbe do dia obito. A mu ku dia. A wa rhie aro, a o ma na rhie aro nọ do sọnọ sọnọ. A rhie aro. Iran fi nọ ma. Okay, Jerry nẹ, ọmọ ọsẹ mọ kpali ghe television. Ya wa si oni ni mo bi tọ wẹ. Amiri, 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 aya o, ata nunu yan. Emiri na da e o, ata nunu yan. Ọmọ ẹ nyaka nyaka. Ige nia. Ai, bi kere ni kini a. A ma na deba ivbi viẹ ya fi nọ ma. Ah, ask my partner, you know say my talent na cry na. Problem nọ rre evba wẹ, wa like wẹ wẹ. Standard mission wa wẹ nẹ. Okay. Nọ rre evba, imẹ pu weekend na. A weekend na? Yes, na. Ya ti lele wẹ a. Ah, what's the, anytime wẹ mi fit chance, wẹ ti lele wẹ a. Ya ti lele wẹ a. I dey come and go iron my shirt. Ma go iron my shirt, let's see. Thank you. Ah, you know, now we were. Hey, ọba, mi sha da ye wa ghe tu bo. Wa na party na ya na landlord. Ka na we like music first, you know. Problem, you know. Wa gbe. Baby, we are here. Baba o. Umu ẹse. Ẹ ma wẹ wẹ gbọ gbèsè rẹ. O ma ma rẹ rẹ. You are a man. Really? Ikú na rẹ vẹ different na ẹ. Wọ ka wa sùn. Okay. So now you know we carry on with my boy. Okay, I ka wa sùn eve. Yeah, na. Ya wa dig, tell wa sùn eve. Ẹni wẹ ya de. Ẹ ya le ra ma o e. Aghi mi wẹ ya de o. Ẹ ya le ra ẹ. Ẹni wẹ ya o. Ẹ ya le ra mẹ o e. Aghi mi wẹ ya de o. Ẹ ya le baba o e. Iwẹ nẹ. Wẹ imẹ ne rẹ dudu wẹ gbe la o. Wẹ e baba ni o wa nẹ o ye mẹ o. Okay. Ẹhẹn. E baba ni o wa nẹ o ye mẹ o. Ke lọ ni wa nẹ e. E na mẹ ni o wa nẹ o e. E lọ ni o wa nẹ o e. E na mẹ ni o wa nẹ o e. O ki a ya e o. Wa Festus. What have I done? What have I done? Ya o Festus, ya ni rẹ. A lè wa yi, who dey die? Who wan go house? A lè wa yi. Ẹ bẹ̀rẹ̀ ni màdìyẹ dé Friday. Ẹ gbọ́dọ̀ gbọ́ ẹ̀kẹ́ mi. O bia wa mi nọ. Festus. Epa, the man disable you, eh? No be small if you see poster. What? To God who made me. What? Festus, ya rhie wẹ yi. Dọghe nọ khin o. Agba yi. Eh? A rhie uwa yi. I ma vbe a wẹ emwi rhọkpa ba, I ma wẹ emwi rhọkpa, ọ i de ma mẹ emwi musician nẹ, wa gu jọ. Eh, du wẹ wẹ musician ne oguẹ nẹ, a viọ ẹkẹ wa ma. Samore si wan, Akamuma si wan, Ija si wan, Dada si wan. Iwẹ ni, ọ ma gu sọ imẹ, iwẹ, wẹ ya. Erha mwẹ rre owa nẹ, erha mwẹ rre owa nẹ o, ọ ma, erha mwẹ rre owa nẹ, o, ọ khian rria vbe. Pepper, una here? Ikpagbua. I no understand. Is that what you tell your head? So, what's that where they go now? Festus Yowa, Ayowa. Festus Yowa, Ayowa o. Baba, ikwe, ikwe. Erha mwẹ ne erhunmwu nọ, ne ọ ma ka wẹ emwi nia. Wetin be this one? I don't know wetin my papa dey do. I will give for you. Wẹ ka, wa ka wẹ you. Ah, ikwe. Epa, epa, una ma la. Pastor Yowa, Ayowa. You wan kill me? Ah. Which kind thing be this one? Wo ya ku na nyo wu ni. Wo ya wu ni. Ẹ wo ya wu. Ẹ ti a kọ mẹ. Ẹ ti a kọ mẹ. Superstar. Superstar. See, no, Superstar. No kill me o. Wẹ wu na wẹ na. Wẹ na wẹ na. Wẹ wu na wẹ na. Wẹ na wẹ na. Superstar. Wa wu na. Hey, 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 hey. Baba, see, go get guitar. Again. I don't see what my papa dey do now. Dey play Festus Yowa. Erha mwẹ rre owa nẹ. Baba, give me the guitar. Give me the guitar. Give me the guitar. Una me play landlord yi. Any man na wicked ya. See, epa, see, Festus. Ẹ gẹrẹ agbọghọ vbe guitar ni, ẹni wẹ ne boss guitar na ẹ de gun ẹ. See, no, see, hey, una go hail if una break my boss guitar o. Arowa o. Arowa. Mẹ nọ, dọmọ sa. Epa dọmọ. Ee. Dọmọ. Epa dọmọ. Bro, I tell you. La, caterer ni mu erha marriage rẹ na, wẹ musician rre owa na, I tell you to dey book down for me. Musician? Occasion. E master mwẹ nọ nia. E musician ma wa khin master mwẹ nọ. Ah, ma ghi kpe. Koyọ. Ẹyẹn ra round. Ah, o, ẹyẹn ra round. Ah, ya sẹtin book wẹ na, ya sẹtin de ni ma na kpe vbọ yi. E marriage nọ na. Ii. Na dede wo ni, e burial kpa ma na wa kpe. Ma ku e marriage nia. E burial ma na wa ku na. Anyway, ya guan na, ọ ma de yọ. So, ghẹ ti mẹ miẹn ọgọ avbe uwẹ na. Mẹ tobọ imẹ guẹ guan because uwẹ wa ta na, mẹ ma understand ẹre. Eno ivbe wa ku vbe burial, wa ku ọghe marriage. Ju wẹ. Ya miẹn, ma miẹn ọga imẹ nẹ. A di mẹ wẹ. Ẹhẹn. Egbe ma họ. Ọ ni mẹ. Rhunmwuda iwẹ ni mu iwinna gie uwa, wa khama wẹ ọghe burial wa ku iran ne marriage gualọ. Ọ na nọ nia degbe rran nia. Ọma. Ẹ, wẹ egbe ma rran o. Uwẹ ni ma do, uwẹ ọ ni ma do kunu wẹ, abi? Wa ọ ni ma do kunu, ma rre na. Ma kpe iwin burial, iwin na wa viẹ. Ma wa viẹ. Wọ khian ku ikue burial, ẹ mẹ, marriage ẹ khian o. I ma wẹ ya wẹ burial. Ọ ma kọ. Iran ni ku ikue marriage. Ẹnu ana, ẹnu aro vbiẹ vbe ba. Bu iran ni ku ikue marriage vbe odọ. Wẹ na na, egbe ma khu wẹ. Open this one. Wa gbe mẹ a? Open this one. Dọmọ nu yan ya ọmọ, u wẹ a gbe mẹ a? Eh? Okay, you dey talk to me like this. Egbe ma khọ. Wey be say na so so marriage una dey do. But ọ ma gu vbe family wa. Wa do we burial. Ma fọ ka mẹ ma wa kpe vbe stage ma viẹ. Ọ mi wi ni ade o. Iya mi, ẹ kọ na re. Ekwe marriage na na gbala ọkpali iwe na. Can't see be all those ones. Dọ, da gu vbe gbu wa, wẹ gu. U do book ima, u ka, wa book ima ne u gu. Ma do kpe nuẹn. Kind rubbish be that one? Anybody can die in the, ọkhọ na 6 months. Ọkhọ na wa biẹ nene ọmọ vbe na. Ọ na wa gu ọgia kpe na. So va lize. So na khun emwi. Abeg, get out. Brother. Oh, yeah. Come. Iwe ya ni mata na. Ẹgbe o. Tẹla ni wa lele ya. Ọsẹ ne wẹ ni vbe mu gbọn ta na. Ọ na miẹn wẹ, wẹ gba ye uwa rre, uwa khian ekpo, uyuku, uyuku. Ọ zẹ, wẹ winna. Dey find out wetin landlord dey do. Iran khama wẹ mwẹ. I ka khama wẹ ọghe zọ, I khin wẹ ne I wa vbe nọ mwẹ. Deghẹ wa khian wa sẹ na. U kpa ye owa rre, ẹdẹ ọmwa kpo wa tota yi ba, u le ya lẹgọ, ena nọ emwa na na. Ọ sẹ na wẹ ne ọ ta, ọghe zọ nọ. Osanobua ne gu gbe nuẹn sẹ, u wi sẹ. Osanobua ne gu unu wẹ sẹ uwẹ, u wi sẹ. Isẹ. Ogbe ma rẹn gia wa, ọ gha mwẹ vbe a kota wẹ vbe ozugu. Vbene imẹ ye na, imẹ winna ni ru a business person here. Yes. And online vbe ya wẹ, I kan boss. E boss. Kọrọ ma wẹ avbe aga vbe cupboard ne wẹ wa ru. No, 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 no. Ẹkpẹti. Keke. Mọ wi. Vbene ẹkpẹti ye wẹ so, is a kie wa, I rhie ho wẹ. Iwinna ni ru na vbe ru ya. Ọ vbe rhie egbe mu wẹ ye na. Eva vbe wẹ ye nia. At least vbene iran ye vbe rrọọ nia, wẹ te wẹ ẹkpẹti khẹ iran. Mẹ rre club nọ fun. You understand? A ya de ina ye egbe yi. Wẹ ya de wu nia. Ẹkpẹti wẹ lọghọ, at least ọna ima na, mẹ a ti mẹ ne ha mẹ na, okay, ne mẹ ke na do ma, ima wẹ vbe U-turn, I na vbe ra vbe US, you understand? Iran ye nọ vbe ye egbe yi, ya vbe wẹ. Udiyi, udiyi na sọ, udiyi na vbe udiyi ọghe taba ẹre. Ọni mẹ, wa ka ẹkpẹti ye ọmọ otọ, imẹ wu, I gha mu ẹtin khian wu. O ma ye, o ma understand. Vbene ọ ma ye, ọ ma wu ẹbu wa dẹ. Ẹgbẹma. Ọmwa ne ọ wu vbe ẹgbẹma, emwa ni khin ọ ma rẹn. Emwa vbene imẹ te vbe gha ra vbe ye mwẹ. Vbene uwẹ te na o, vbene a miẹn wẹ iwinna ni wẹ winna, wẹ kan wẹ ye otọ. Ewe, ewe, da vbe yọ, u ma understand. Vbene ọ ghi mẹ iran ye lọghọ, u ma understand. Ọ ghi rhie mẹ, mẹ tobọ imẹ na vbe wẹ, I na wẹ ye otọ. U ma understand. A vbe wẹ bu iran de wa gha, ọtẹn mwẹ, ye vbene ọ na miẹn ye o. Iyoko mẹ a rhie ne uwẹ na. A ghe do gu do a wia gu wa vba. Yo, be a wẹ ti landlord, a wẹ ti girlfriend landlord, ọ wu wẹ. Mẹ de khama iwinna ne mẹ ru nẹ. You understand? Ẹkpẹti ẹre imẹ ru, ma na bet, vbene ọ ye ba na, ẹ ti rhie contact mwẹ nuẹn, u na mwẹ anybody, ẹgbe uwa, unu ghe ghe ọ bu egbe nọ ya wu, you understand? Wẹ ti wẹ wẹ ye otọ o, ma understand? So, ẹ di sisi wẹ, ma understand? Sikẹ vbe na. Eba na bẹghe egbe ọmwa ne u wu. Eno sẹ ne u na kpa ẹwae, u na khian ogo wa dia ẹkpo wa, udiyi, wa wẹ ne u ya gbe ọtuẹn kẹkẹ vbe erha vbe iye uwa ne u ya ka ẹkpẹti na, udiyi ra gbọn. Ọna wa ghi wa fọn. Egbe na wa, ọna vbe wẹ ẹkpẹti wa lọghọ na, usha, ẹre ọ mu wẹ winna ya. Mẹ ne ọ wẹ online business. Iye mwẹ ya call mẹ, but te ọ nọ mwẹ rhie ọba ni. Ọtẹn mwẹ na, emwi isha ya khin. Nọ kpa le evbare. Ọ na ye khu emwa dan, ubi ọkpa vbe usha na, wa gbe evbare kọ o. I ma vbe tọ na. Wa yi wẹ mu yi wa mẹ. Ilo tẹ dọ la, ma li yọ vbe. Ah, Baba, Festus. Imi na de wa mi na na sọ. Ah! Wa mi na ẹ. Iso, iso egbe mu a. Mẹ ma ghi mẹ so vberriọ. Wa mi na ẹ. Na wa rhie mẹ na, baba. Iba na canopy na wa gba ẹre hia. I ka na wa 16 canopies. Iba ẹ wa. 16! Ẹvbo ya wa very, very o. Ojo, irere ẹvbo egbe isun. Musician pa ọre stage, mẹ tọn mu ebu ẹre ni nọ rọ, iran wọ rhọkpa mu fili his praise ambassador, ọ wa kpe. Ah, ẹ gha iran na do MC wẹ, na la ọ, na tie ovbi emwi nọ diọn nọ do ye uwẹ ra mọtọ. Ah, a ghi ya. Ẹ mẹ na wa. U mi na o. U mi na ni, baba. Oh. Mẹ na wa kpa iran na, iku na wa sun. Mẹ wa, ne lo yọ kpa ni guitar. Akpabọ miẹn wu imian gha je o, te I gha imian ne erha mwẹ, amẹ vbe na wa vẹ kua wa mẹ yi. Eo! Egbe nẹ, a na fi mẹ, a na fi mẹ, a na fi mẹ, igho ni khian na wa zi. Ije ẹgbẹ. Vbe iran ya sẹ egbe ẹre Osamuda mẹ nọ rre igue. Ẹ na ehia na wa vẹrẹ egbe ni kin. Iran wa fi igho mẹ, ọ na do ye bẹrẹ a. Iba eri mẹ. Na ọ ma, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ, a i khian yi gu lele. Mẹ wa ghe na wẹ ne gba okotọ, ọse mwẹ kpa na tuọ mẹ vbe otete canopy ba. Mẹ wa gba okotọ, I na wa dẹghe. Uwa mu ọkpin izẹ mwẹ obọ, ọ ma da ye ma, ma na dẹ ọkpin izẹ yi. Uwa dẹ ọkpin izẹ yi, uwa balẹ jẹ, ẹ, ọmwa ne iran wọ gbo na. Ẹ na wa ha yọ. Ẹ, wa yọ sẹ. Ẹ, ẹ, ẹ. U na, u na, a rhie ra, u mi na ni. Ọna ni ba wẹ, wọ wu da. Ah. Wọ da. I say, da, wọ wu mẹ, a rhie ra wẹ. Baba, a ta vberriọ. A wa rọ. Da, you da, wọ wa wu. Wa ta vberriọ, ẹ ti. Gbọdọ wa. Ọmọ ẹ zẹ ru, ẹ ra ne ru nọ mọ ko da wẹ ni ni ẹ. Mẹ ya na fẹ mẹ. Mẹ rhe mi na. Mẹ rhe mi na sẹ, mẹ rhe ya, mẹ rhe ya, ẹ o. Fẹsọ, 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 wa wẹ, fẹsọ, wa, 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 wa. U ma mi na, abeg, no let me insult you o. No let me insult you o. Na you come beg. Wọ wu, wọ wu mẹ na ye na. Ẹyin mẹ, a ya fi mẹ, a ya fi mẹ yi. Ẹ, ìwọ na fi mẹ, a ma fi mẹ. Ìwọ ne bọ ni ga so, a ta ma mu fi ni a te mẹ o. Ti ga ni a ne ra mẹ, ọ ma tell ti ga ni a no mẹ. Ọsue. Ọ ma sue. Ọsue, wẹ jẹ, ẹ, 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 ẹ. Ọ ma sue, ẹ, tẹ mẹ ni o. Bọ, wọ wu na you die. Ẹ, no be me die. Na you die. No be me die. Dẹ gie ohanmwẹ ne ọ gha lọghọ, u gha do gualọ vbe bẹghe ne u na rri evbare. Okay, mẹ rri evbare ni, mẹ rri evbare ni, mẹ bi ọda. Ni wa bi ọda. Pure water ha iran biẹ mu. Pure water ha iran biẹ mu. Ọda, mi na ọda sẹ. De no ọda sẹ. Please. Na you dey explain me. Na you o. Na you. Well, no, na you. No, abeg, no talk like that again. Oh, I don go back to where I for dey come. I no dey like all this thing. I dey say inside, I dream see you say I dey do burial, you dey say na me. I no dey like all this thing o. Misha, the superstar of that bobo. Ah, fẹgbe. Ya sẹ Slow Road, area of Vatowa. Okay, okay. Jita mẹ nẹ, mẹ nọ worry ekele ni wa ya ghe na, so ya mu nene wa change wa. Na, o te kpa te, mẹ te ya vbe ro mẹ ya vbe tu wẹ sẹ. What? Mẹ wẹ ro wa sẹ, mẹ o wẹ kpa nẹ sẹ. Okay. Ina wẹ, o wẹ 3 months o wẹ a mẹ oke agba. O wẹ pay 3 months. Ẹ wẹ ri gbo ki vbe gba o, 3 months vbe gba. Ewe ye wẹ re o. Okay. Vbe ọghọ ni vbọ. Mẹ to mẹ vbe zọ ivbi ne wẹ, ya wa yi kue Friday ni na re, emwi ya wa khara yọ. Wa gather 3 months, I rhie nuẹn. Ẹ o, ọ khara wẹ, igho ni u da yẹ, a gan first. Ọ vbe ma nẹ, lẹlẹ da lẹlẹ sẹ wẹ ko ma khian do. Ma e bi ko ni nẹ ọ de yọ nẹ. E do tie ma o, tẹn fẹfẹ, ya sẹ wẹ, e do diko, ma gba, ma gba ta. Yes. Wa la rọ, de vbe wẹ ni da ni problem rọ. Nene ko ni wẹ a tie, wa tie, tẹn a tie fẹfẹ. E problem rọ, mẹ vbe mu egbe khọ wẹ. Wa, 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 yes, na. Mẹ vbe wẹ, good or bad, landlord ati ko yo. Either left side, ọ bọbọ yo. O ya mu egbe. So, ma vbe mu egbe. O ya mu egbe. A la gbe nene ko. Ya mu, ya mu. No wahala. Mu egbe. Ọ vbe ṣẹdẹ rọ, sir. Mo gba o. No wahala. Wẹ ko me ya do a. Superstar. All right. All right. Okay. Yes, Stanley. Well, yeah, now it's come over. But may I see your hand like this? Huh? May I see your hand like this? Okay, we have the razor blade in there. Okay. We have the razor blade on your skin. My friend, shut up. What can I help you do? Erha ne gele tama mwẹ wẹ wa du ẹwu irẹn viọ nẹ, u ya dẹ razor blade, u ya khiakhia, u ya skin eh, you use am skin am, bruise am for soup, abi? My pa goat na you go thief, you wan go skin, you go buy razor blade. Na, ọ i ru ẹmwẹ ni hin. Ọ i ru ẹmwẹ ni. Ao, ọ ghe ra mwẹ, ọ ladian vbe ẹki ọba. No, I just dey think say maybe na those careless goat. Wey just run from Oba market, dey come say my papa backyard, dey mad. See head. Big head like you. So you go thief my pa goat, you go buy razor blade, you want take skin am, abi? Why you skin eh? No, you don't know how far. May I tell you, eh? Ya name them the Ring Road. I mean, you go public toilet, ask them, say, you say, who be Festus? They'll first laugh, they'll faint, they'll let you know. In time away, 1947, October 14, na be the first time wey I skin goat alive. Okay, you fit see all this white bebe, na so that bring am come out. A senior colleague wey wa dey do that. You know. You know. Shut up. How many of una dey run things? The goat, I don lose am, make e run comot. Man. Everybody can walk for nothing. Izoro ru mẹ yọ mu nẹ. Okay. A gha zoro emu mẹ ye ẹguae unu, ẹ ghi tu. I enter house, carry brush wey I take dey brush teeth. Na miẹn ma kin yọ gbodo. I ya kpẹ akọn, I ya zọ la vbe orhu mwẹ rhunmwuda. I comot am for him mouth, say, "Mẹ, thank you, mẹ, thank you." Ọzuọ. My friend? Okay, na so una dey do. Eni wa we, erha mwẹ gele tama mwẹ, I come here because of una, and I no know how far. Festus. You no know how far. Instead, no, I dey razor blade, no, I check e take care well. Why you asking me goat alive? I come here because of una, and I no know anything o. For this house. Now, the craze. Go thief. Eh? I na wa mu iwinna nuẹn gu mwẹ Lize marriage. U na wa le evbare ne ima, emwa wa complain, iran wẹ Izẹmaga. I miẹn ọghe ma gi iran re, a kọ ghi khian iran izẹ kuan mẹ. Vbe okhian na ye vberriọ? Eh? Ẹdẹ gui sẹ ike na. Ye gui. Ẹgui, awowo. Lahọ ẹgui, ẹ dọlegbe sunu yeye. Ẹ ghi sunu. Lahọ. Star Queen, avbe wẹ marriage gbava. Ẹ, ọ ma kherhe. Ẹni nọ wọ ta. Do ma vbe. Avbe wẹ marriage gbava, ọ na wẹ ne ẹgui ghẹ sunu vbe ẹdẹ ọvbehe. Ọ ma deghẹ. Eh? Ọ ma deghẹ vbe nọ kherhe ẹgui lahọ. Wẹ I khama ruẹ vbe ẹdẹ, I na wẹ mẹ ma mobọ specialize ye ize marriage. Ize burial mẹ wa rẹn na le. Sister Queen, ize marriage, ize burial, ọ ba eva hin. Ẹ na ya le ize marriage, ẹ ya vbe ya le ize burial. Ẹ o. Eh? Ọkpa yeye. Ẹ zẹdẹ ọkpa. Ize burial nọ rrọọ, ọ wa rhiẹnrhiẹn sẹ ọghe marriage. Ne I khama ruẹ vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn sẹ. Ẹ ma ta. Ma miẹn ize marriage ni. U viọ avbe guest ba egbe, wa ya lẹ. Ọna tọghẹ, rhie umwẹ yọ, rhie Maggi yọ, rhie ọna yọ. Ize mama, ẹ ma, ma miẹn ọghe marriage nọ, ọghe burial nọ rrọọ. Wẹ wa sẹ evba. Ma miẹn uwẹ izẹ le vbe asọn, wa asọn ya lẹ nian, wa yọ rre lẹ, wa izẹ lelelele egbe na wọ u ya lovbiẹ. Uwẹ i kere, eni wa asọn rre emwi ne iran rrọọ yọ nẹ, iran gu uwẹ lẹ nẹ, ẹdẹ a wa gbe ogiẹ fi o, uwa suẹn iwinna. Wa wa lẹ, wa de yọ. Ọ ye rhiẹnrhiẹnrhiẹn, ọ na rhiẹnrhiẹn sẹ ọghe marriage. Erriọ unu wẹ gha die ya mu iwinna nọ. Ọ ma mwẹ ẹghẹ ne u ya khama mwẹ wẹ u le ize marriage. A gha tu khama mwẹ ighẹ mu iwinna ni nuẹn, because uwẹ mu imẹ gbe otọ. La wowo ẹdẹ gui, la ẹgui. Ọ ma deghẹ nọ, a khian le ize burial ruẹ. Ya lẹ sẹ. Ize burial mẹ. Ọ wa rhiẹnrhiẹn. Wọ khian wu. Ize burial ruẹ, ẹ ya khian le nuẹn. Iyọba. Eh? Mẹ khama wẹ mẹ khian ma na ba wẹ tie ọ khian mwẹ wua. Ọni sẹ. Eh? Ọ sẹ na wẹ sẹ ni vbe agbọn. Ọ khian wu o. Ẹ wẹ sẹ ni vbe agbọn. Ọ khian wu, Queen. Ize burial ruẹ ya khian le. Imẹ ghe ru ye, imẹ ghe ru wa owa. Ọ gha tie ighẹ mu iwinna ni nuẹn because a wẹ marriage gbava. Uwẹ sẹ o, ọni ọkpa ẹre ọni tama wẹ. Erriọ okhuo na ya. Ọ khian wu o. Wọ complain ghi ma gua le ize marriage. Wọ complain ban, u ghi ma gua le ize marriage. I na wọ ma deghẹ nọ wẹ, a khian wẹ burial ruẹ, I le ize nọ rhiẹnrhiẹn nuẹn. Ẹmwẹ wa fo vbe unu ẹ. Ọ fo ni ta nọ ta legbe yi na. Nọ ba legbe yi na vbe okhuo na. Egbe ọ na miẹn. Ọni ọkpa wa ta na, ẹmwẹ wa fo vbe unu ẹ. Ọ ma ghẹ, ọ ma wẹ ma wu dia. Ẹ ne ọ ma wu dẹ. Deghẹ nọ la rere khama iran ye otọ ghe avbe ẹgbẹe wẹ, wa wu ni iran do mu mwẹ. Ne u miẹn na gie owa vbe ma iran, wa bọ la wẹ gbe. Macaulay. Festus. I dey see, I dey hear say. Wa bu mi. What's the name of you? You no need information about yes o. What's the name of you? Which information you hear? I come dey hear say you are, Ogbu a increase house rent. Mo ya wa. I don dey hear, na my left ear I take hear am, no let me hear am for my right ear. Ẹ gu ẹ vbe ọmọ enu bẹrẹ ọmọ. Wa họn o. See, since the bomb me come reach where I dey so, you say I no dey learn work. Uwu iwẹ winna, ile mi na, ni gwa gbọn ye. Uwu wa rhie mwẹ ye school, iwi yo, wa rhie mwẹ iwinna ibi wẹ. Now, I no wa see get small, my master now wey dey teach me how to play guitar, dey teach me music. Uwu a increase house rent, no me na pa. Na eri ma me. I no wan hear say you do this thing o. I just dey tell you, I no wan hear say you do this thing. See, if you do this thing, eh, if you do am, why the reason here na thing my first tackle? Huh? Why the reason here na thing my first tackle? I don't even go there, never, man. I mean, I need to public toilet. Go out of me, I don dey tell you now. Festus, ma ne landlord rẹ, bo landlord, landlady, ma gba biko ha wẹ, ma ha increase igho owa. Wa gba biko. Ma gba biko ni. Na dem build your house for you. Iran go wa wẹ nu ya. I no wan hear am say you increase am. Wa increase ọghe iran ni kẹ, ọghe master, mẹ increase ẹ. Ọ siẹ mẹ. Wa gbe, u kpele ne a die, ike dun, wa mẹ wẹ, na increase, na increase ba wa. This is where I do, ike dun. Do it right, do that, do it, do it. Okay, we plan ẹ, vbene u ya tian hia. U tian hia, you go tell me, u increase igho owa. I tell you. Me o dey that meeting that day. Do. Yes. Where? Me o dey that meeting that day. Ma see why you want to increase my master own. Fesako. Fesako. Rhunmwuda okhe wẹ, a gha gbe. Mo see na. Okay, my way bet. Why the reason you not my first tackle? You go ask of me. That meeting me o tell them that me you increase my oga ma see. You dey craze. Wa, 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 bo. Ọmọ ria. Then, wa bi, me ya bi we at all. Ẹ bọ ye bi ọ. Wo, wa. Idiot. Very, very, very slim person. Slimness. How? Eh, Queen. Gẹ̀ẹ́, ne ma ta ẹ. E landlord owa na, irẹn wa worst sẹ, owa ya ni ma e lele, ọ rre 3 years ma ke gbe ladian na, irẹn wa worst sẹ. Ne ọ miẹn e landlord vbe ẹvbo ni. Ne ọ miẹn uvbi ẹre ni tobọ ẹre sẹ. Ọ ma wẹ erha gha wu vbene ọ ni ye ni. Three canopies, ọ khian ladian vbọ. Ọkpa ghe landlord and landladies. Then ọkpa ghe friends and well-wisher. Ọkpa ghe emwi iran tie ghe. Iran ko musician khian ba, khian ghọghọ. Oh, ne uwẹ wẹ lele mwẹ zẹdẹ a ye ku nẹ. Ebo ẹmwẹ ghi nọ na. Ọmọ na mu musician ni, ọmọ na mu canopy ni musician. I wa advice ẹre wẹ emwi ku ẹdẹ wẹ ne ọ mu DJ. Because canopy a wẹ tama ọmọ ọkpa ne ẹgbẹ, ọmọ ọkpa ne landlord and landlady, ọmọ ọkpa ne friends and well-wishers. Hey. Vbene ne emwi wa ye. Ẹdẹ ne erha wa wu, Izoko, ọ khian dẹ aro ẹre. Wẹ vbe levba ni? Awa. Hey, landlord na wa gbe shortage, ọ khian ya wa. Stingy people. Imẹ i tota egbe uwa na dẹ. Imẹ i tota egbe uwa na dẹ. Ọ wẹ shortage ẹ wa. Landlord. Efe ze mẹ do mu wa obọ e. Mẹ be vbe ya hẹ shi na wẹ. Ọ na wa amẹ wa. Mẹ ọ sẹrriọ, wẹ wa ne ọ miẹn mwẹ, mẹ sa disi o, iran wẹ ọghẹ. Eh? Iran wẹ wẹ okha na. Jesus. Iran wẹ wẹ okha na. Iya ba. Iran wa ye obọ gbe wẹ, I have two house, this one and one other house, I have two house. Iran wẹ tenant ivbi rre ne wa ma wẹ, iran wẹ okha ọ viọ 4 million ye. U ghi fian egbe ko. A miẹn emwi nẹ. First person nọ ra wa ru, ma wa rhie kugbe so iran wa ga zẹ vbe dọkpa vbe ku, izẹ ma rere sẹ obọ. See, I be landlord for two house o. I be landlord for two house o. My papa get o, my mama get o. Festus, you walk me. Wẹ see, now you tell me like that o. I be your landlord pikin o. You know when you gbe jita yo. Ọna yi. Wa mọ zẹ ba vbe gbe. Ẹ wu, wa ni mu ẹre sika. Vbene u ta na. Festus, ẹ wu. Festus wa, ẹ dọgba na wa gbe jita nọ ku, Festus wa zẹ simọ, simọ, simọ. Eri irẹn gha wu o, ẹghẹ ka gbe ma na wẹ, ọ kẹ kua. Ẹ fẹ ka de mi sa. Fẹgẹ. Ọ sẹ gbe yi mi kua. A gele dọ gele kọmọ na mu ria nọ. Ya mu ẹre. Ẹ ba na mu kuro, mu ka ya yọ yọ. Afọlẹ. Afọlẹ. Wa do, wa kọ. Mọ ọghe na do wa. I na wẹ, igho owa ne uwa sa, ọ rre egbe nọ. Igho ni rhie ba ẹvbo owa, ọ ya mwẹ owa, owa. Reason wo? Ọ ya mwẹ nọ do. A ma do wa kọ, ọ ya mwẹ tie ota wa nọ rre wa. Mẹ ọ te pay igho ni kherhe, baba, I gha rhie igho ruẹ ba 10,000 naira for every month. Uwẹ, ewe, 10 naira per every month. Owa ẹ wẹ te a sa 10,000 naira every month. Go pack and leave my house. Because a flat ma mu. No, ẹ te a sa all day. That's all. A flat ma mu ni ma na pay 10,000. Ẹ kọ. Three bedroom flat. Then ẹ complain. Where I take there? Do we na a tenant vbe owa na? Where I take there? Landlord, take it easy. Aba iwẹ. Ah. Wẹ ni ẹ mẹ a mi ghi mẹ apa. Wẹ ni, isi ọni a van mu wẹ, wẹ ya mwẹ van mu wẹ. Wẹ ni ẹ mẹ a mi ghi mẹ, do you know? Mẹ tama wẹ, ẹ ban mẹ te mẹ. Te I ban mu imi, imẹ wẹ mẹ tama wẹ vbe na. Te I ban mu imi, I bẹghe vbe bẹghe, I bẹghe vbe bẹghe miẹn, eh? Ọnọ nu wẹ miẹn a? Ọnọ nu wẹ na. Ne I tama wẹ dede wẹ, e chemical I ya gbelo fẹ vbe owa na. De chemical, u ghe kela bra nọ. E chemical na ya ban ọmwa na agbọn, ẹ i zẹ lele vbe ẹdẹrriọ ni. Eh? Iwinna mwẹ, ẹ i wa ni, I wa ban ọmwa, ne uwẹ na khuọnmwi vbe ẹdẹrriọ, u na lovbiẹ eba evba nẹ, u na wẹ ne uwẹ a do khun rre. Ma mi do a khian yo khian rre, do do ẹ oyi rre. I wa ban uwẹ evba, ẹnu vbe mẹ a rre owa ni mẹ je wẹ a fele ban mẹ a. Imẹ mẹ a. A wẹ owa ni mẹ je. I vbe mu ẹkpẹti ni, I te wa rhie ẹkua mẹ ya wa rhie emwa ni wa te ya sẹ ring road. I vbe turn back. Two in one. Mẹ a rhie evba nọ. Iwinna ne ọ ma wa ni. Ọtẹn, wa to wa kpẹ agbọn. Ah. Wa fu egbe. Sẹ. Ọwọ, iwinna ni, igho wẹ, ya rhie igho, ya reduce ẹ. Ọmọ ezi tẹ mẹ. U mẹ sọ mẹ a miẹn ovbi ọsùn obọ vbe suọ. Ọkọ wẹ. Afa. Ọtẹn, beg you, ma. Ọwọ, ya rhie igho. In fact, I no like this thing o. Okay, okay, master me, you know. Okay, master me, you know. If you jam master comot for here, the small guitar wey dey teach me. Ọna la ẹmwẹ obọ rre, u na khuẹ emwa rre, I know wetin I go do you o. Festus, rhunmwuda master wẹ, but you make it cool down. I call this, e go for order. Wẹ wo, master, uwẹ kevbe tuẹn, ọ i mwẹ te corner zẹ. Yes! Wa ẹ ghi igho ne uwẹ te ya si igho ne u pack. Emwa ya fẹ wẹ fi a do, u de wẹ kua, mẹ fi emwa ya fẹ a de. Igho ne wa ẹ wẹ ti pẹ, kpa wa rre. That's all. 30,000. Ọkpọlọ gbe nian. Epa, wẹ ti understand. Wẹ gba vbe ya make money. Wa bu wa. Epa, ne imẹ khama wẹ, wẹ i wa wan sin wa ka bọ guan. A i wan guan na ni wa wẹ. Yes. Wẹ i winna ne imẹ ru. Nọ mwẹ nian. Wa ru. Ẹhẹn, epa nọ mwẹ. Vbene imẹ ye, e coffee, ẹkpẹti orinmwi, uwẹ wa họn ni, ẹ i mẹ ru, I vbe khian ẹn. You dey fuck up, sha. You dey do this work, you no fit tell me for this work. Brother, say I go tell you. We be family now. The landlord ka rẹn nẹ, epa say your mind don dey dey, u da miẹn mwẹ a. Ọmwa wa wu, e wa sẹ wa rhie tape, I wa mwẹ ẹn, vbene I ya mwẹ ẹn, I ya kun ẹn, a wa mu ẹn yọ. No go, ẹyin miẹn ofun egbe. You dey do this aeroplane o. Aeroplane. And iwẹ nian. I get person one. Eri chimo bi wọ, iwẹ ma sọ wẹ pa, pa let your eye come down. Igho na ma easy na miẹn. Ọtẹn mwẹ na nọ rre, wẹ iwinna nọ, ẹ get am away. Epa, ghẹ vbene imẹ ye, mẹ ma specialize ye easy marriage or party. Eni mẹ wa specialize easy burial. I gha lẹ nuẹn. Ọ ghi rhie ni. U gia gie obọ ẹre. We are one family. No wonder. Epa, information, ya ti mẹ superstar, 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 international superstar. Confirm. Mẹ ma vbe hẹn vbene a kpie vbe marriage, a ya kie owa, I gua kugbe ni. Amigo vbe ni. Wa mu mwẹ a khian, iran gbe mwẹ ke evbare. Iwinna ne mẹ wa ru oge ma si mẹ, ọ wa re obi to. Kene ọmwa na wu, kene ọ na viẹ, mẹ gba gbe kene ọ na. Are you na maybe no, you go. Ọ de yọ. Burial, wa kene kuse. Eo, a mi wu imian. Wẹ ne ọ ghi mẹ na wẹ wu, ẹ mẹ wa fian wẹ, mi a kpe, otọ ila mẹ rre. Wẹ khama wẹ landlord for your information. Family. 3 years ọ wa ye na ma ke village ma je do ma wa vbe tẹmwẹ na. Wa wẹ na gba wẹ 30 ni ma tota yi. Yes. E landlord, 29 ya fẹ ni ma wa la under 3 years ma lele wẹ 30 nẹ. Ohan muẹn. Ehia wulo kua nẹ. Wa nọ. Ma nọ na. But the next 4 street dey pa ma wu. Confirm. Ma kpa ba. Ma ku ba. Epa na talk nẹ nia. 3 months ma wa vbe ne landlord sẹ. E 3 months ni ke gba mwẹ na tẹ. I don dey hear una story. 3 months. Ah! He must die na. Wa wu ike. Mẹ. I don dey hear una story. Ọmọ na wu mẹ ti yi ma na kwa ghi gue, mẹ wẹ igho a fo obi ma. Usun igho na a fi ni ma vbe owe landlord ni ma ka ye, ma i si ẹkoko, ẹ ma vbe ya mu obe landlord rre, ma vbe gbọ ni. Come, my brother. E landlord, ṣé o da mi yọ? Deni mẹ khe ya sa ivbi erha mwẹ a. I don't mean no. I bin wan use am to surprise you. Mo wa bọ mi ra. Gbẹgbẹ gbẹgbẹ, ẹ ma fi ẹ ma. Mo wa bọ mi ra. Ma make na unu fit nọ. No, our work o. Festus. Domo. Festus. Domo. Ogun nẹ kpọnmwẹ iran. Yes, na. Yeah, very well. Yeah, empowerment. Empowerment man. Na wa wo ọyọ de ra. Yes, na. Ẹ ko tu mi. Yes, sir. Mọkunia. Yeah. Yeah. Oge ma, ọdún de bẹ ma. Burial family. I appreciate it. Wa ya fẹ wo, all my things like that. Yes. Mọ te yan wa. Ma yan. Wẹ lẹ nọ, lẹ fẹ lọ, fẹ sọ ba rọ vbe do. Wẹ lẹ ya nọ. Where your father dey? Festus, this house, I give it to you. Wẹ mu. Ah, ah, is it possible? Baba wa ke. Ọdẹ ọmọ jọ gi ma. Tama, imẹ wa ta, ima to ni tama wẹ na, ya wa ya surprise wẹ. Then ra wa wu, wẹ kere wẹ, u ko ere, i mama. Ere wa nọ, ere ma wa wẹ na. Oh, yes. Awa nọ na. Ah, no na, ma wa ya so do wa. Na so, na wa. Oh, Festus. Ah, baba. So, wẹ nọ diọn. Owe va ẹre, I get two houses. Ọnana, imọmọ, ku wẹ kẹ. Na ti wa rọ yọ, eri wa rọ yọ ni, ka do. No, pa, ẹ ri ọna. Now, Zion landlord now, no, no, Festus, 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 landlord, carry go, I give the house. Pa. Wẹ vbe to lẹri ewo collect go 3 months. Pa. Baba. Festus. Epa. Yes, sir. Olota ẹ ma. Eh? Wẹ tota ẹ ma. Tota ẹ ma na. Na here fit you. Oye la ozi mana. Ọni ma wẹ, vbene irẹn kpa na, ọni ma wẹ. Yes, sir. Come on, come on, wa vbe owe landlord. This one calls for celebration. Festus. Master. What did I hear? Na ma me dey, I think we dey go soon. Osu, ihuan na te so ne ra zẹ vbe landlord ma. Kẹkẹ ma vbe kpẹ yu ẹ, ọnu yọ ya ma kọsu wọ isọ ẹ. Festus, iye yo wo iye. Yo wo, yo wo iye. Yo wo iye.